dan sunnah. Ilmu ada macam-macam. Ada ilmu yang bersifat keduniaan, matematik, geografi, ilmu kedokteran, ilmu ekonomi, ilmu politik, antropologi, psikologi, dan ada namanya ilmu agama. Nah, kedua-duanya kita perlukan. Sebagaimana ada riwayat yang mengatakan, siapa yang ingin berjaya di dunia hendaklah dengan ilmu, siapa yang ingin berjaya di akhirat hendaklah dengan ilmu, barang siapa yang ingin berjaya dunia dan akhirat hendaklah dengan ilmu. Okey, cukuplah itu sebagai mukaddimah tentang betapa pentingnya ilmu. Itu sebabnya majlis ilmu seperti ini Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah sebut sebagai taman-taman syurga di atas muka bumi. Sabda baginda, "Idza marartum bi raudhah min riyadil jannah farta'u." Apabila kamu melewati taman-taman syurga di atas muka bumi, hendaklah kamu masuk. Sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, apa yang Tuhan maksudkan dengan taman-taman syurga di atas muka bumi?" Nabi jawab, "Yang aku maksudkan taman-taman syurga di atas muka bumi, majalisal ilmi, majlis ilmu." Apalagi ada hadis Nabi yang menyebut, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma, sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah." Siapa yang melalui suatu jalan untuk ke majlis ilmu, maka Allah permudahkan baginya jalan menuju ke syurga. Allahu Akbar. Jadi ilmu dunia perlu, ilmu akhirat perlu. Hanya saja hadirin dan hadirat, bila kita compare, bandingkan antara ilmu dunia dengan ilmu akhirat, ilmu akhirat lagi penting. Sebab semua kita tahu, dan bagi yang baru mendengar juga perlu tahu, manusia kita semua dicipta oleh Allah adalah untuk hidup kekal abadi selama-lamanya. Coba dengar statement ini. Khuliqan nasu lil abad, walakinnahum yantaqiluna min darin ila dar. Manusia dicipta oleh Allah untuk hidup kekal abadi selama-lamanya. Hanya saja mereka mesti berpindah dari satu alam ke alam berikutnya. Ada 5 alam yang mesti dilalui oleh manusia. Alam roh. Allah cipta roh manusia lebih dahulu. Alam itu kita tidak dapat ketahui secara jelas. Sebab urusan roh adalah urusan Allah. Yang kedua namanya alam rahim, alam kandungan, ketika kita berada di dalam perut ibu. Alam ketiga, begitu lahir masuk alam dunia. Sekarang ini, alam dunia. Ada alam lagi. Setelah mati, kita akan berada di alam barzakh, alam kubur. Alam kubur pun tidak untuk selama-lamanya. Pada hari kiamat kita akan bangkit, berhimpun di padang mahsyar. Bermulalah alam akhirat atau alam terakhir. Jadi bila berakhirnya
hidup manusia. Kita hanya boleh katakan kita di dunia hidup sementara. Betul, betul. Di dunia. Tapi sebenarnya manusia dicipta oleh Allah untuk hidup kekal abadi. Sebab kita tahu setelah mati kita akan dihidupkan balik oleh Allah. Sama ada kita akan merasakan nikmat dalam kubur atau sebaliknya siksa kubur di alam yang keempat. Atau ketika dibangkitkan di alam akhirat kita akan berada sama ada syurga atau neraka. Selama-lamanya kita akan berada. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan orang-orang yang layak masuk syurga. Amin ya rabbal alamin. Bagaimana cara supaya kita bahagia di alam barzakh dan bahagia di alam akhirat? Mesti ada ilmu agama. Mesti ada ilmu agama. Semua kita tahu bahwa di dalam kubur nanti kita akan ditanya oleh Munkar wa Nakir. Semua kita tahu berdasarkan hadis Nabi riwayat Imam Tirmizi. Munkar wa Nakir akan tanya, "Man rabbuka?" Siapa Tuhanmu? "Wa man nabiyuka?" Siapa nabimu? "Wa ma dinuka?" Apakah agamamu? Macam mana nak jawab bila tak kenal Allah? Terhadap pertanyaan, "Man rabbuka?" Yang jawab ketika itu bukan lidah, bukan mulut. Tapi iman dan amal saleh kita yang akan jawab. Macam mana nak jawab bila di dunia tak kenal Tuhan? Macam mana nak jawab siapa nabimu bila di dunia kita tidak ikut sunnah Nabi? Macam mana nak jawab apa agamamu kalau kita sendiri kabur tentang selok belok agama Islam? Itu sebabnya menjadikan Al-Quran sebagai pedoman hidup, jadikan Rasul sebagai contoh teladan, itu syarat utama untuk membolehkan kita menjawab soal Munkar wa Nakir. Sebagaimana firman Allah dalam surat Yasin. Apa kata Allah? Semua kita tahu. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Pada hari itu kami akan tutup mulut-mulut mereka. Yang akan bercakap dengan kami adalah tangan-tangan mereka. Yang akan menjadi saksi adalah kaki-kaki mereka terhadap apa yang mereka dulu buat ketika di atas muka bumi. Itu sebabnya di dalam hadis riwayat Imam Tirmizi, kalau yang ditanya itu orang yang beriman, "Man rabbuka?" Dia jawab, "Allahu Rabbi." Allah Tuhanku. Yang jawab itu bukan mulut. Akidah kita, amal saleh kita. "Wa man nabiyuka?" Siapa nabimu? "Muhammad bin Abdullah, Nabi atau Rasuli." Rasulku adalah Muhammad bin Abdullah. "Wa ma dinuka?" Apakah agamamu? "Al-Islamu dini." Agamaku adalah Islam. Dalam hadis tersebut, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, malaikat Munkar wa Nakir tanya lagi kepada orang yang beriman itu,
Ma 'allamaka min aina akhadta hadhihi al-ajwibah? Dari mana kamu dapat jawaban itu semuanya betul? Coba dengar. Jawab orang yang beriman tersebut. Qara'tul Qur'an wa amantu bihi wa saddaqtu. Karena dulu di dunia aku baca Al-Quran. Aku beriman dan percaya dengan apa yang terkandung dalam Al-Quran. Dan aku benarkan dalam bentuk tindak tandukku. Suruhan Quran aku buat, larangan Quran aku jauhi. Itu jawabannya. Macam mana akan bahagia nanti setelah mati? Kalau Quran tidak dibaca. Kalau Quran tidak difahami. Kalau Nabi tidak jadikan role model atau contoh teladan dalam beramal ibadat. Macam mana nak jawab? Allahu Akbar. Jadi berbalik kepada topik. Manusia apabila punya penyakit, dia mesti obati, dia mesti rawat. Dan untuk merawat manusia, mesti dengan Al-Quran. Dengan kata lain, Quran adalah obat yang paling utama melebihi dari semua obat-obat yang lain. Begitu kata Imam Ibnul Qayyim rahimahullah. Sebagai contoh, handphone, kamera, mic, loudspeaker, laptop, segala-galanya akan selamat bila menggunakan barangan-barangan tersebut ikut sebagaimana yang dijelaskan oleh pihak kilang. Bila beli handphone, mesti ada dalam box atau kotaknya buku panduan menggunakan handphone jenis sekian, model sekian. Beli televisyen, beli radio, beli laptop, mesti ada buku panduan. Sebab kita yakin, pihak yang membuat atau mereka mencipta barangan itu, merekalah orang yang paling faham tentang kapasiti bagaimana cara supaya barangan yang kita pakai itu lebih selamat, tahan lama. Bukan kita sebagai pengguna. Kita mesti ikut panduan daripada pihak kilang. Nah sekarang semua kita adalah made by Allah. Kita dicipta oleh Allah. Kita mesti yakin dengan penuh yakin tanpa ragu. Allah Subhanahu Wa Taala turunkan kitab dari langit untuk dijadikan sebagai pedoman. Sebagaimana firman Allah ayat 185 Al-Baqarah. Ini bulan Ramadan yang dikatakan bulan Quran. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Quran hudal linnas wa bainatim minal huda wal furqan. Bulan Ramadan adalah bulan yang mula-mula Quran diturunkan sebagai pedoman bagi umat manusia dan penjelasan tentang pedoman-pedoman tersebut serta
pembeza antara yang benar dengan yang salah. Al-Furqan. Allah yang sebut. Lebih-lebih lagi kalau kita ingin menjadi insan yang bertakwa. Ayat 2 surat Al-Baqarah. Zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Inilah kitab Al-Quran. Tidak ada sedikit pun keraguan di dalamnya. Pedoman bagi orang-orang yang bertakwa. Apalagi Allah SWT sebut 6 ayat dalam Al-Quran. Bahwa Quran itu adalah syifa. Syifa maknanya obat. Antara lain ayat yang ke-82 dari surat Al-Isra. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatul lil mu'minin. Dan kami turunkan Al-Quran sebagai obat dan rahmat bagi orang-orang yang beriman. Allah sebut. Ayat 57 dari surat Yunus. Ya ayuhan nas, qad ja'atkum mau'izatum min rabbikum wa shifaa'un lima fis sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Hai sekalian manusia, telah datang kepadamu nasihat dari Tuhanmu, yaitu Al-Quran, yang berperanan sebagai syifa'un lima fis sudur. Dia adalah obat segala penyakit yang ada di dalam dadamu. Dia juga adalah petunjuk dan rahmat bagi orang-orang yang beriman. Cukuplah ayat itu sebagai bukti Quran adalah obat. Oleh sebab itu, apabila dalam hidup ini kita tidak mau menjadikan Quran sebagai pedoman, sebagai ketetapan dan ketentuan hukum, kita dihukum sebagai orang yang zalim. Kita dihukum sebagai orang yang fasik, durhaka. Malah salah-salah kita dihukum sebagai orang kafir. Lihat surat Al-Ma'idah ayat 44, 45 dan 47. Wa man lam yahkum bima anzalallah faulaika humul az-zalimun. Siapa tidak berhukum dengan hukum yang ada dalam Al-Quran, merekalah orang yang zalim. Wa man lam yahkum bima anzalallah faulaika humul fasiqun. Siapa yang tidak berhukum dengan ketetapan yang ada dalam Al-Quran, mereka lah orang yang durhaka, fasik. Dan lebih berbahaya lagi, wa man lam yahkum bima anzalallah faulaika humul kafirun. Siapa yang tidak berhukum dengan hukum hakam yang ada di dalam Al-Quran, merekalah orang kafir. Na'udzubillah min dzalik. Atas dasar itu, hadirin dan hadirat, untuk merawat jiwa supaya kuat, supaya tidak sakit, untuk merawat rohani supaya sehat, tidak ada jalan lain kecuali kembali kepada Al-Quran dan Sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Malah kata Imam Ibnul Qayyim, kita tidak boleh menjadikan ruqyah dengan ayat-ayat Quran itu sebagai obat alternatif, sebagai obat pilihan. No. Sebagaimana tadi telah dijelaskan, kita dicipta oleh Allah, made by Allah. Allah Subhanahu wa taala yang turunkan Al-Quran untuk merawat kita. Lalu kita katakan Al-Quran ini adalah rawatan alternatif.
No? Ada lagi rawatan yang lebih utama. Kata doktor Anu, kata doktor Anu, kata pakar Anu. Bukankah itu indirectly kita mendakwa pakar itu, pakar ini, dokter itu lebih hebat daripada Allah Subhanahu wa taala? Sebenarnya rawatan-rawatan dari dokter itu yang dipanggil alternatif, bukan Al-Qur'an. Apalagi Allah Subhanahu wa taala sebut dalam banyak ayat. Tak perlulah Ustaz sebut secara detail di sini. Cukuplah miliki buku ini antara lain. Ustaz ada tulis sebuah buku, bukan Ustaz tulis sebenarnya, Ustaz terjemahkan. Rawatlah diri anda dengan Al-Quran. Yang judul asalnya Alij Nafsak Bil Quran. Terjemahannya exactly. Alij, rawatlah nafsak, dirimu, bil Quran, dengan Al-Quran. Pada bahagian yang ke-8 ada bagaimana cara merawat kanser. Bacakan sekitar 23 jenis ayat-ayat Quran pada air mandi, pada air minum, dan minyak zaitun. Setelah 23 jenis ayat-ayat Quran tadi dibaca, kita gunakan air tersebut untuk mandi. Selama 7 hari, gunakan air tersebut untuk kita minum selama 7 hari. Gunakan minyak zaitun untuk diusap mana bahagian-bahagian yang perlu kita sapu. Sambil kita baca Adhibil ba'sa rabban nas, Ishfi anta syafi, la shifa'a illa shifa'uk, shifa'un la yughadiru saqama. Sembuhkanlah penyakitku ya Allah, sebab tidak ada kuasa yang dapat menyembuhkan kecuali hanya Engkau. Kesembuhan yang sempurna dan tidak meninggalkan rasa sakit. Semuanya tertera dalam buku ini. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kembali kepada persoalan. Apakah Al-Quran itu boleh merawat rohani saja, Pak Ustaz? Macam mana dengan jasmani? Kata Imam Ibnul Qayyim, Al-Quran dapat merawat bukan hanya rohani, tapi juga jasmani. Ustaz pernah sakit gigi, sakit geraham. Dengan penuh yakin, kebetulan ketika itu larut malam, jam 3 pagi. Cari painkiller, cari Panadol, sudah kehabisan, tak pergi ke klinik 24 jam, Ustaz rasa ngantuk. Akhirnya duduk di sofa, Ustaz bacakan beberapa ayat-ayat Al-Quran pada ibu jari. Kemudian Ustaz tekan bahagian dalam gusi dan kenakan pada gigi. Alhamdulillah, tak sampai 1 minit. Macam sakit itu ditarik oleh ibu jari yang kita bacakan ayat Al-Quran. Bila cucu sakit demam panas, Ustaz biasanya akan baca pada air surat Al-Fatihah. Bagi minum. InsyaAllah dengan izin Allah langsung turun panasnya. Ini sekedar berkongsi pengalaman dan banyak lagi
banyak lagi. Ini memberi isyarat bahwa Quran bukan hanya dapat merawat masalah rohani, tapi juga masalah jasmani. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Bila kita bercakap tentang rohani dan jiwa, jiwa kuat, rohani sehat. Jiwa ada sedikit perbezaan kata para ilmuwan. Jiwa ini dia ada kaitannya dengan kerohan, dia ada kaitan dengan fikiran. Jiwa ada kaitan dengan emosi. Jiwa ada kaitan dengan kehendak. Itu kejiwaan. Yang pada umumnya, bila disebut jiwa ini, yaitu interaksi kita dengan dunia. Jangan marah. Itu masalah kejiwaan. Emosi. Itu jiwa. Tapi rohani lain. Rohani yaitu yang berkaitan dengan kehidupan manusia dan hubungannya dengan Allah dan hubungannya dengan Tuhan. Biasanya dia menjurus ke arah hubungan baik kita dengan Allah. Baru rohani kita sehat. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengajar kita bagaimana cara merawat jiwa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melarang kita suka marah, panas baran. Orang yang panas baran, suka marah, itu jiwanya tidak kuat. Pernah seorang sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, ausini. Tolong tinggalkan wasiat atau pesan penting untukku." Ausini atau wasini. Apa kata Nabi? La taghdab. Kamu jangan marah. Summa madza ya Rasulullah? Kemudian apa lagi? Tolong tinggalkan wasiat, pesan penting untukku. Nabi ulang sekali lagi, la taghdab. Jangan suka marah. Itu sebabnya kata Nabi, apabila kamu marah, lekas-lekaslah ambil uduk. Sebab kata Nabi, marah itu dari syaitan. Ambil uduk. Niscaya marahmu akan hilang. Mengapa dengan uduk marah cepat hilang? Kalau ditanya mengapa Pak Ustaz? Jawabnya, marah dari syaitan. Syaitan dibuat daripada api. Uduk dengan air. Dan air dapat memadamkan api.
Kata Nabi dalam hadisnya yang lain, apabila kamu sedang marah ketika berdiri, hendaklah kamu duduk. Apabila dalam keadaan duduk masih marah, hendaklah kamu baring. Kata ulama hadis, mengapa disuruh duduk? Sebab syaitan sifatnya suka meninggi. Iblis suka meninggi. Itu sebabnya mengapa iblis enggan sujud kepada Adam. Alasannya, aku adalah lebih baik daripada Adam. Aku dicipta dari api. Tabiat api itu tinggi. Sedangkan Adam dari tanah. Tanah itu di bawah. Mengapa yang tinggi mesti sujud kepada yang bawah, yang rendah? Itu sebabnya kata Nabi, kalau sedang berdiri, marah, duduk. Duduk, marah juga, baring. Karena baring itu adalah ketika kita sedang sangat dekat dengan asal-usul kita, yaitu bumi. Itu sebabnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tempat yang paling hampir antara kamu dengan Allah adalah ketika kamu sujud. 7 anggota, 2 ujung kaki, 2 lutut, 2 tangan dan dahi mengena kepada tanah. Itulah tempat yang paling dekat antara manusia dengan Allah Azza wa Jalla. Dengan kata lain, jangan sombong. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga tidak pernah dan tak lupa untuk mengajar kita dengan makanan-makanan sunnah yang boleh membawa kesehatan. Apa lain? Antara lain makanan sunnah adalah madu. Antara lain korma, lebih-lebih lagi korma ajwa. Garam, susu, semuanya digalakkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan rohani pula yang paling utama ialah dirawat dengan Al-Quran. Dengan kata lain, hadirin dan hadirat, bila ditinjau dari sudut lain, rohani kita akan selamat bila kita berpegang teguh dengan agama. Ad-din. Hadirin dan hadirat, agama itu bahasa apa? Bahasa Arabnya apa, Pak Ustaz? Bahasa Arabnya din. Inna dina indallahil Islam. Sungguhnya agama yang di sisi Allah adalah Islam. Hanya agama Islam saja agama yang Allah redai. Ayat 19 surat Ali Imran. Mencari agama bukan Islam, Allah tak akan terima. Ayat 85 surat Ali Imran. Surat yang sama. Wa may yabtaghi ghairal islami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirah minal khasirin. Siapa mencari agama untuk dianutnya bukan agama Islam, Allah tidak akan terima agamanya itu dan di akhirat dia pasti rugi. Ayat 102 dari surat yang sama, Ali Imran. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah dengan sebenar-benar takwa dan jangan hendaknya kamu mati kecuali sebagai orang Islam. Surah Ali Imran 19
85 dan 102. Semuanya menunjukkan bahawa agama Islam adalah agama yang Allah redai. Yang dalam bahasa Arab disebut dengan ad-din. Lalu kita artikan dengan agama. Lalu agama itu bahasa apa, Pak Ustaz? Bukan bahasa Melayu. Sesuai dengan apa yang Ustaz pelajari dan baca, agama itu sebenarnya berasal dari bahasa Sanskrit. Kata orang Indonesia, bahasa Sanskerta. Sanskerta. Sanskrit. Yaitu terdiri daripada dua bahagian. A dan Gama. A maknanya tidak. Gama maknanya kucar-kacir. Gama maknanya berserakan, berselera. Bila kita combine agama, makna agama tidak berselera, tidak kucar-kacir, atau dengan bahasa mudah, teratur. Itu sebabnya orang yang beragama, segala-galanya teratur saja. Cara dia bercakap, cara dia makan, cara dia minum, cara dia berjalan, segala cara. Itu sebabnya ada satu istilah yang menyebut agama itu sebenarnya nizamul hayat. Nizamul hayat maknanya cara hidup, way of life. Yang namanya agama bukannya salat, puasa, zakat, haji. No. Cara hidup. Makan pun ada cara. Minum pun ada cara. Buang air pun ada cara. Nak masuk masjid ada cara, keluar masjid ada cara. Nak makan ada cara, selesai makan ada cara. Makan dengan tangan yang mana? Masuk masjid dengan kaki yang mana dahulu? Nak masuk tandas kaki mana yang dulu? Semuanya itu adalah cara. Itu sebabnya hadirin dan hadirat, secara ringkas, bila disebut agama, mesti ada 3 unsur. 3 unsur dalam agama. Akidah, atau bahasa lainnya iman, bahasa lainnya tauhid. Pertama. Yang kedua syariat, yaitu amalan, amal ibadat. Yang ketiga akhlak, budi pekerti. Iman, semua kita tahu rukun iman yang 6 kita mesti yakini. Iman pada Allah, iman pada Rasul, iman pada malaikat, iman pada kitab, iman pada hari akhirat, iman pada takdir. Iman. Syariat pula dia tertera dalam rukun Islam. Mengucap 2 kalimat syahadat, salat, puasa, zakat, haji, itu syariat. Kita mesti mengucap 2 kalimat syahadat. Kita mesti salat, puasa, zakat, haji. Bagi yang mampu. Nah, yang ketiga akhlak. Budi pekerti. Sikap.
Akhlak sangat penting, hadirin dan hadirat. Akhlak sangat penting. Sehingga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis sahih, "Innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlak." Sesungguhnya aku diutus adalah untuk menyempurnakan akhlak umat manusia. Akhlak. Apa maksud akhlak, Pak Ustaz? Hadirin dan hadirat, akhlak sikap kita kepada pihak lain, tindak tanduk kita kepada pihak lain, malah tindak tanduk kita terhadap diri sendiri. Itu namanya akhlak. Di dalam Al-Quran ada surah yang dipanggil dengan suratul akhlak. Al-Quran di dalamnya ada suratul akhlak, yaitu nama lain bagi surat Al-Hujurat. Karena 18 ayat dalam surat Al-Hujurat semuanya tentang akhlak. Malah ayat pertama dari surat Al-Hujurat atau suratul akhlak, kita disuruh agar berakhlak kepada Allah dan Rasul. Firman Allah, "Ya ayyuhalladzina amanu, la tuqaddimu baina yadayillahi wa rasulih, wattaqullah." Hei orang-orang yang beriman, jangan kamu mendahului Allah dan Rasul-Nya, dan bertakwalah kamu kepada Allah. Apa makna jangan mendahului Allah dan Rasul? Jangan kamu menentang Allah, jangan menentang Rasul. Dengan kata lain, kamu mesti taat pada Allah, taat Rasul. Baru kamu dikatakan telah berakhlak kepada Allah. Mungkin selama ini kita anggap akhlak itu hubungan baik kita dengan sama insan. Insan yang paling utama adalah ibu bapa. Mengapa ibu bapa perlu kita berakhlak mulia, patuh dan taat? Karena ibu bapa lah penyebab kita zahir di atas muka bumi. Sejak kecil lagi yang beri kita makan, minum, pakaian, tempat, pendidikan adalah ibu bapa. Karena begitu banyak jasa ibu bapa, kita mesti berakhlak. Lalu bagaimana kita mesti berakhlak kepada Allah dan Rasul? Allahu Akbar. Jawabannya singkat saja. Jasa Allah. Kalau boleh kita gunakan istilah jasa. Kebaikan Allah, kebaikan Nabi Muhammad mengatasi kebaikan ibu bapa. Dia yang mencipta kita. Ibu bapa bukan pencipta, penyebab saja kita zahir di atas muka bumi. Ibu bapa beri kita makan, minum, pakaian, tempat pendidikan. Itu semuanya adalah hasil daripada anugerah ilahi, rezeki yang Allah beri pada ibu bapa. Semuanya datang daripada Allah. Ibu bapa hanya menyalurkan saja. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam insan yang paling mulia. Yang bila kita ikut sunnahnya, kita akan selamat dunia akhirat. Sampai Allah gunakan istilah, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Kami tidak utus engkau, hai Muhammad, kecuali sebagai pembawa rahmat untuk seluruh alam. Barulah akhlak kepada ibu bapa, barulah akhlak kepada ibu bapa, uncle, auntie, pak cik, mak cik, saudara mara. Malah kita juga dituntut agar berakhlak mulia kepada binatang. Jangan zalimi. Sabda Nabi, seorang wanita masuk neraka gara-gara seekor kucing. Kucing tersebut dikurungnya, tidak diberi makan, tidak diberi minum, akhirnya mati kelaparan dan kehausan. Lihat, berbuat zalim terhadap binatang pun neraka tempatnya. Akhlak sangat mustahak. Hadirin dan hadirat rahimakumullah.
Oleh sebab itu, untuk merawat rohani, merawat jiwa, Ustaz ada buat satu buku yang Ustaz namakan Wasiatku untuk ahli keluargaku ketika hidupku dan setelah wafatku. Wasiat. Makna wasiat pesan penting. Di dalam buku ini ada 50 wasiat. Dari 50 wasiat itu, pertama-tama Ustaz katakan dalam buku ini, kita berwasiat kepada ahli waris, pada ahli keluarga. Islam, agama yang hak. Tidak ada agama yang benar selain Islam. Yang kedua, murnikan tauhidmu, yaitu iman. Jangan buat syirik. Dan yang menarik dalam buku ini, ada 7 perkara yang membuat manusia akan bahagia, tenang jiwanya, apabila mereka lakukan 7 jenis sad. 7 sad yang dalam bahasa Arab semuanya bermula dengan huruf sad. Apa dia yang pertama, Pak Ustaz? Kedua, ketiga, hingga ketujuh. Sad yang pertama, salat. Bahasa kita sembahyang. Jangan tinggal. Yang kedua, sabar. Sabar. Dapat menahan diri. Yang ketiga, saum. Puasa. Yang keempat, silaturrahim. Baik-baik hubungan silaturrahim dengan orang lain. Yang kelima, as-sidqu. Bersikap benar, siddiq. Yang keenam, sadaqah. Banyak-banyak bersedekah, lebih-lebih lagi dalam bulan Ramadan. Dan yang terakhir ketujuh, suhbatul akhyar atau suhbatus salihin. Suhbah maknanya sahabat. Bersahabatlah dengan orang-orang saleh. Sebab kata Nabi, pilih-pilihlah sahabat ketika kamu berada di atas muka bumi. Jika kamu bersahabat dengan orang-orang yang baik dan saleh, tak ubahnya kamu bersahabat dengan penjual minyak wangi. Andai kata tak dapat pun kita minyak wangi, paling kurang kita akan dapat aroma keharumannya. Berkawan dengan orang-orang yang buruk, jahat, tak ubahnya seperti kamu berkawan dengan tukang welding, tukang besi. Walaupun kamu tidak kena percikan api, paling kurang kamu akan terhidu bau busuk. Salat, puasa, sabar, bersikap benar, sedekah, silaturrahim, dan yang ketujuh, bersahabatlah dengan orang yang baik-baik. Mudah-mudahan dengan bersahabat dengan orang-orang baik, kita akan dapat panduan demi panduan. Kita akan dapat ilmu. Itu sebabnya hadirin dan hadirat, selain buku ini, Ustaz tadi lupa tidak sebut. Selain kita disuruh berakhlak yang paling utama kepada Allah dan Rasul, kepada sesama manusia, kita juga disuruh agar berakhlak kepada diri sendiri. Ada 7 akhlak terhadap diri sendiri. Pertama sekali, akhlak terhadap diri sendiri, segera tobat. Tobat maknanya kita berhenti melakukan maksiat dan dosa
kembali ke pangkuan Allah. Tidak berzina lagi, tidak minum arak lagi, tidak berjudi lagi, tinggalkan. Selama ini tidak salat, mula salat. Selama ini tidak puasa, mula puasa. Selama ini dedah aurat, mula menutup aurat bila di khalayak ramai. Itu makna taubat. Mengapa Pak Ustaz? Taubat adalah akhlak kepada diri nomor satu. Kita bila tidak salat, tidak puasa dengan sengaja, tanpa uzur. Bila kita dedahkan aurat, lalu kita mati. Betul tak? Nanti kita akan disiksa. Sebelum neraka, di dalam kubur kita akan disiksa. Kalau masih lagi berzina, minum arak, berjudi, lalu mati. Betul tak? Kita akan disiksa. Bila taubat, semuanya itu akan dihapus oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini buku taubat. Taubat nasuha, reda dan tawakal. Semuanya Ustaz sudah tulis. Ini buku penyakit ain dan cara merawatnya. Ini cara bagaimana ibadat sempurna, 12 panduan dalam beribadat. Nah, ini kitab yang sangat penting. Hakikat dua kalimah syahadat. Apa rukun? Asyhadu an la ilaha illallah. Apa syarat la ilaha illallah? Apa perkara yang boleh membatalkan la ilaha illallah? Apa syarat Muhammadur Rasulullah? Ini tafsir surat Al-Fatihah yang kita baca setiap melakukan salat. Ini tafsir surat Al-Kahfi. Ini tafsir Al-Furqan. Sudah 18 juzuk Ustaz tulis tafsir surat Al-Furqan. Dengan juz yang 30 atau juz amma. Semuanya ini. Satu lagi. Tafsir surat Yasin. Munajat Ahlus Sunnah wal Jamaah. Bahaya syirik. Pendinding rumah, pengantin dan baby dari gangguan syaitan. Ini buku ini yang sangat laris. Ratusan ribu ustaz sudah cetak dan ternyata sudah habis. Wirid Rasulullah pagi dan petang. Yang jika kita amalkan pagi, juga kita amalkan petang, insya-Allah kita akan selamat dan senantiasa akan mendapat perlindungan daripada Allah Azza wa Jalla. Ustaz sebut ini bukan hendak promosi buku ini, tak. Ini hanya sekedar hendak menjelaskan betapa perlunya kita kepada ilmu agama. Ilmu agama mesti diambil dari Al-Quran dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bukan hanya cakap ustaz ini, cakap ustaz itu. Tak. Cakap seseorang boleh betul, boleh salah. Tapi bila Allah yang cakap, Allah, Rasul yang cakap. Itu sebabnya semua buku-buku ini sesuai dengan topiknya, semuanya ustaz bawa dalil dari Quran dan Sunnah. Sehingga apabila kita mengamalkannya, kita tidak ragu-ragu lagi. Islam adalah agama yakin. Itu sebabnya hadirin dan hadirat. Bahagian akhir, Ustaz ingin sampaikan kata-kata Abu Bakar As-Siddiq. As-Siddiq. Orang yang paling hebat dari kalangan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau adalah orang pertama dari 10 yang garanti masuk syurga. Beliaulah Khalifah Ar-Rashidin yang pertama. Apa kata beliau? Tolong dengar baik-baik untuk mengakhiri ceramah pada hari ini.
Al az-zulmu khamsah wa surujulaha khamsah. Gelap ada 5 dan pelita yang menerangi juga ada 5. Hadirin dan hadirat, bila disebut gelap, itu mesti tak baik. Bila disebut cahaya atau sinar, terang, benderang, itu membawa kepada makna baik. Sebagaimana firman Allah pada ayat 157, 257, maaf, 2 ayat setelah ayatul kursi, Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minaz zulumati ilan nur. Allah Subhanahu wa taala adalah pemimpin tertinggi umat manusia. Pemimpin orang-orang yang beriman, yang mengeluarkan mereka orang beriman daripada kegelapan kepada terang benderang. Kegelapan di sini maknanya kesesatan kepada hidayah. Daripada syirik kepada tauhid. Itu maksudnya. Lalu apa kata Abu Bakar tentang 5 gelap dan 5 terang benderang atau cahaya? Ad-dunya zulmah. Dunia ini gelap. Dan pelita yang meneranginya adalah taqwa. Wasirajulaha at-taqwa. Taqwa. Dan taqwa tak akan mungkin kalau tidak menjadikan Quran sebagai pedoman. Ayat 2 surat Al-Baqarah. Hudan lil muttaqin. Yang kedua, az-dzambu zulmah wasirajulahu at-taubah. Dosa itu adalah gelap dan pelita yang menerangi dosa adalah taubat. Ini yang Ustaz katakan tadi. Betapa perlunya kita kepada taubat. Supaya hidup kita menjadi terang benderang. Sebab bila kita taubat, semua dosa akan dihapuskan oleh Allah. Yang ketiga, al-qabru zulmah. Kubur itu adalah gelap. Wasirajulahu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kubur adalah gelap dan pelita yang menerangi kubur adalah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kita mesti kenal Allah dan kenal Rasul. Ma'rifatullah dan ma'rifatul Rasul. Malah dalam rukun Islam yang pertama justru mengucap 2 kalimah syahadat dijadikan syarat pertama sebelum salat, puasa, zakat dan haji. Kubur adalah gelap. Pelita yang meneranginya adalah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Di situ perlunya buku yang Ustaz sebutkan tadi. Hakikat 2 kalimah syahadat. Wal akhiratu zulmah. Akhirat itu adalah gelap. Dan pelita yang menerangi akhirat adalah amal saleh. Amal saleh. Di sinilah perlunya buku ini. Pedoman, 12 pedoman dalam ibadat. Baru amal itu atau ibadat itu diterima oleh Allah. Dan yang terakhir, wasiratu zulmah. Titian di akhirat nanti. Dari tempat kita ditimbang menuju ke syurga ada titian namanya sirat. Itu juga adalah gelap. Wasirajulahu al-yaqin. Dan pelita yang menerangi ketika berjalan jadi terang adalah yakin. Hadirin dan hadirat, yakin impossible akan dapat. Mustahil akan dapat keyakinan kalau tidak ada ilmu. Ilmu yang paling utama membuat kita jadi yakin. Ilmu Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab itu singkatnya, apabila kita merasa
tidak tenteram, tidak tenang, suka gelisah. Baca Quran, fahami Quran. Terakhir, kewajiban kita terhadap Al-Quran ada 5. Beriman pada Quran kalamullah. Semuanya benar, tidak ada yang boleh diragukan. Yang kedua, tilawah, baca Quran. Tadarus, baca Quran. Ada 3 lagi kewajiban kita. Al-fahmu bihi. Kita kena faham tafsir Al-Quran. Sebab Quran diturunkan bukan untuk dibaca saja, tapi untuk dijadikan pedoman. Macam mana mau dijadikan pedoman bila tidak faham tafsirannya? Itu sebabnya ada tafsir Al-Furqan. Sudah faham amal, al-amalu bihi. Kewajiban keempat, amalkan Quran dalam kehidupan sehari-hari. Yang kelima, tablighuhu ilal akhirin. Sebar-sebarkan ilmu yang kamu ketahui dari Quran dan Sunnah kepada orang lain. Hadirin dan hadirat, ini dulu. Minta maaf, Ustaz kelebihan masa ceramah 10 minit. Karena sangat banyak perkara yang tidak diperkatakan. Mudah-mudahan kita akan jumpa lagi lain kali. Dan kita juga cadang untuk buat satu grup khas untuk Can Walk. Sebagaimana Ustaz punya grup terhadap negeri-negeri lain. Mudah-mudahan dalam grup tersebut para jemaah khasnya ahli dari Can Walk boleh bertanya. Ustaz akan jawab semampu yang boleh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan berikut ini